Assalamualaikum. Hari ini kita bikin tahu isi sayur untuk sarapan pagi. Temennya ngeteh. Di sini ada kecambah, daun bawang, daun sop. Kita iris-iris, campurkan dengan toge, tambahkan garam, penyedap. Lalu kita isi tahu. Biasanya sih saya tumis dulu isinya, berhubung ini udah kesiangan bangunnya, jadi tinggal isi langsung aja. Setelah itu kita bikin adonan gandum, tambahkan garam, penyedap rasa dan sedikit gula, lalu baluri tahu dengan gandumnya. Setelah itu kita goreng deh, lalu kita balik-balik supaya merata matangnya. Dan ini udah siap kita angkat. Seperti biasa, masaknya ditemani sama si bocil. Nggak tahu ini rasa tahunya asin atau enggak, karena tadi si bocil masukin garamnya kebanyakan. Tahu isi sayurnya sudah matang, siap kita makan. Kita cicipin dulu ya. Happy cooking Bunda.